Mae Hanna yma o'r Tîm Recriwtio Myfyrwyr o Brifysgol Met Caerdydd a chroeso i'r sesiwn byr ar gyfer rhieni, canllaw ar gyfer paratoi am Brifysgol. Dwi jyst am rhannu sgrin fi nawr i ddangos y cyflwyniad iddo chi. Felly, dyma ein canllaw rhieni am Brifysgol. Felly, os mae ganddo chi merch neu mab sydd am fynychu Brifysgol, efallai y flwyddyn hon, gobeithiaf bydd hyn o fydd i chi. Byddaf yn trafod ymateb i cynigion, cyllid myfyrwyr, llety a bywyd myfyrwyr. Felly, i ddechrau, beth yw'r cam nesaf? Erbyn heddiw, efallai bod eich myfyriwr wedi ymgeisio trwy i Brifysgol. Yna, y cam nesaf fydd ymateb i cynigion o'r Brifysgol. Yn fras, mi fydd prifysgolion yn rhoi dau fath o gynnig iddynt, naill ai cynnig amodol, sef conditional, neu cynnig diamodol, sef unconditional. Golyga amodol bod angen iddynt cyrraedd gradd neu pwyntiau penodol mwyn cael lle, ac mae cynnig diamodol yn llai cyffredin, ond yma rhai sydd efallai wedi cael cyfweliad gwych, bod ganddyn nhw y nifer o bwyntiau yn barod, neu am amgylchiadau arbennig arall. Yna, mae rhaid i'r myfyrwyr ymateb i'r cynigion uchod trwy UCAS. Efallai bydd ganddyn nhw 5 cynnig o Brifysgol, a bydd rhaid iddynt dewis uchafswm o 2 cynnig, a dewis pa un fydd ei dewis cadarn, sef ei firm choice, a pa un bydd ei dewis yswiriant, sef ei insurance choice, fel fatha plan A a plan B. Mae opsiynau ychwanegol ar gael trwy UCAS hefyd ar gyfer myfyrwyr sydd efallai wedi newid ei meddwl ers ymgeisio. I'r rhai sydd heb ymgeisio o gwbl eto, a rhai sydd heb cyrraedd y nifer o bwyntiau neu graddau am ei dewis cadarn ac yswiriant. Felly'n gyntaf, UCAS Extra. Mae hyn ar agor fel arfer o mis Chwefror i ddiwedd mis Mehefin, ac mae hyn yn galluogi i myfyriwr ymgeisio am dewis ychwanegol, ond un dewis ar y tro maent gallu ymgeisio am, a fel arfer byddent yn clywed nôl gan y Brifysgol o fewn 21 diwrnod. Yna mae UCAS Clearing, rhywbeth dwi'n siŵr ydych chi wedi clywed am o gwmpas diwrnod canlyniadau yn yr haf. Mae hyn ar gyfer ymgeiswyr sydd heb lle wedi eu cadarnhau, neu os nad ydyn nhw'n dal cynnig fyw. Trwy UCAS Track bydd hyn yn cael ei wneud, a mae rhaid i fi bwysleisio bod cyrsiau yn cyfyngedig yn ystod clirio, felly does dim lle ar bob gwrs. Ac yr opsiwn olaf, UCAS Adjustment, ar gyfer ymgeiswyr sydd wedi gwneud yn well na beth oeddent yn disgwyl ac yn cwrdd ag anghenion y cynnig amodol. Mae hyn ar gael o ddiwrnod canlyniadau tan y cyntaf o Fedi. Mi fydd yn mwy o wybodaeth ar UCAS ar y pryd os mae angen ystyried yr opsiwn hon. Byddaf hefyd yn argymerch i myfyriwr ti i geisio ymweld â'r Brifysgol eto, yn rythwyr ar hyn o bryd, ond fel iddyn nhw bod yn hyderus yn eu dewisiadau cadarn ac yswiriant. Enghraifft, mae digwyddiadau fyw yn digwydd yn aml nawr, fel darlithoedd gwadd neu sesiynau holi ac ateb gyda darlithwyr. Mae'n bwysig i myfyrwyr cael digon o flas am y Brifysgol cyn ymateb i'w gynnig. Mi fydd mwy o wybodaeth ar wefannau y prifysgolion. Nesaf, cyllid myfyrwyr, y rhan sydd efallai y mwyaf diddorol i chi fel rhieni, yn enwedig os mae hyn y tro cyntaf i chi cael plentyn i ymgeisio am Brifysgol. Felly, i ddechrau te, y cost o astudio gradd. Mae gan hawl i brifysgolion codi tal am ei ffïoedd dysgu hyd at 9,295 o bunnoedd yn Lloegr a Gymru. Felly, ar hyn o bryd, dyna yw'r uchafswm mae'r Prifysgol gallu codi tal. Ond peidiwch ag ofni, mae cymorth cyllid myfyrwyr gwych ar gyfer myfyrwyr yng Nghymru.
Felly, gweler cyllid fel 4 fath o cangen. Mae ganddoch chi benthyciad ffïoedd dysgu, sydd ar gyfer talu y dweud 9,000 o bunnoedd y flwyddyn. Mae hyn o cyllid Myfyrwyr Cymru. Ceir benthyciad cynnal a grant cynnal, hefyd o cyllid Myfyrwyr Cymru, sydd yn unigryw i myfyrwyr yng Nghymru. A fydd yn mynd tuag at y costau byw. Ac yn olaf, edrychwch ar wefan i Brifysgol i weld os mae unrhyw bwrsariaethau neu ysgoloriaethau ar gael i blentyn chi i ymgeisio am. Er enghraifft, astudiais rhan o graddfi y Met Caerdydd trwy gyfrwng y Gymraeg, a wnes i ymgeisio am ysgoloriaeth cymhelliant y Coleg Cymraeg, yna ges i £500 y flwyddyn, sy'n cymorth gwych ar gyfer unrhyw myfyriwr. Mae'r sleid hon mwyn gymharu y cymorth ariannol rhwng y myfyrwyr o Loegr ac yna o Gymru. Fel y gweler, mae'n unigryw i Gymru cael y pecyn cynnal yna, sydd yn cael ei rhannu i benthyciad a grant o ddiolch i cyllid Myfyrwyr Cymru. Felly, yn fwy o fanylder, dyma yw beth mae'r benthyciad ffïoedd dysgu. Maent yn mynd yn syth i'r Brifysgol, felly peidiwch am boeni am dros 9,000 o bunnoedd yn mynd mewn i cyfrif banc y myfyriwr. Dyma'r arian byddent yn ei weld, y pecyn cynhaliaeth. Mae arian y flwyddyn yn cael ei rhannu mewn i 3 ac yn dod mewn i'r cyfrif banc ar ddechrau pob tymor, i gefnogi costau byw megis rhent a siop a bwyd. Pwynt i nodi, mae hi'n seiliedig ar eich incwm y cartref ar gyfer faint o benthyciad neu grant byddech chi'n derbyn. Dyma'r tabl pecyn cynnal Myfyrwyr Cymru ar gyfer 2020. Felly fel y gweler, fel mae incwm eich cartref yn cynyddu, byddech chi'n derbyn llai o grant i gymaru â benthyciad. Ond mae pawb yn derbyn elfen o grant yn ei pecyn. Mae'r nifer y pecyn cynnal hefyd yn amrywio yn dibynnu ar os maent yn dewis i astudio a fyw i ffwrdd o gartre, neu aros gartref, neu os maent yn bwriadu symud i Lundain. Oherwydd mae'r costau byw'n uwch yn Llundain ac rydyn ni'n tybio ni fyddech chi fel rhieni yn disgwyl rent os maent yn aros gartre. Ceir mwy o wybodaeth am flwyddyn hon ar wefan cyllid Myfyrwyr Cymru, maent yn disgwyl i agor ei ymgeisiadau cyllid myfyrwyr ar ddiwedd mis Mawrth yma. Edrychwch hefyd os mae angen cymorth ychwanegol ar eich myfyriwr. Er enghraifft, os mae ganddyn nhw anabledd, cyflwr iechyd hir dymor, cyflwr iechyd meddwl neu anhawster dysgu penodol. Mae'n bosib bydd y cyfle iddyn nhw derbyn cymorth lwfans myfyriwr anabl, sydd yn helpu tuag at costau ychwanegol fel canlyniad o'r anabledd. Gweler ar y sgrin y cymorth ychwanegol arall sydd ar gael. Mi fydd hefyd y cefnogaeth ariannol os mae myfyriwr chi'n cwmpo mewn i un o'r categorïau ar y sgrin. Mi fydd y cefnogaeth yn amrywio o fod yn un ariannol, i gadarnhau mentor personol, cyn ddechrau prifysgol, neu llety trwy gydol y flwyddyn. Rhan bwysig arall o'r cyllid myfyrwyr ydy'r proses ad-dalu. Dyma'r tabl ar gyfer 2020, a fel y gweler, bydd angen i'r myfyrwyr ennill incwm o 27,000 y flwyddyn cyn iddynt talu unrhyw beth nôl i cyllid Myfyrwyr Cymru, ac mae hynny ond yn £2. Llai na paned o goffi mewn rhai llefydd. Felly mae hi'n fforddiadwy iawn, a fel byddwch yn disgwyl, mae incwm y myfyriwr yn cynyddu, mae'r didyniadau misol yn hefyd. Hefyd mae'n bwysig i nodi, mae'r nifer yr ydych chi'n talu nôl dim yn dibynnol ar y faint wnaethoch chi benthyg, mae hi'r un fath i bawb. A pan rydych chi'n edrych ar y treth ad-dalu yna, gweler y nifer bydd rhywun ar y salari cyfartalog yn talu nôl dros yr amser, oherwydd ond am 30 flwyddyn mae'r balans benthyciad sy'n ddyledus yn ei para, unwaith i chi dechrau nôl y didyniadau misol yna. Felly, i bwysleisio, nag yw cyllid yn rheswm i myfyrwyr beidio ymgeisio am brifysgol, oherwydd nag yw hi'n dyled enfawr am byth. Rydyn ni'n gwybod efallai mae hyn y tro cyntaf i myfyrwyr cael y fath hon o arian yn eu cyfrif banc pan maent yn mynychu prifysgol. Felly, mwyn tawelu eich meddwl chi, mae ganddo ni a brifysgolion eraill
tîm cyngor, arian a lles. Maent yna i helpu myfyrwyr gydag unrhyw pryderon neu ymoliadau cyllid myfyrwyr. Yna i bwysleisio bydd pobl yna i helpu. A rhestr i chi i'w chyleo beth bydd y costau byw a brifysgol i myfyriwr chi. Felly bydd y pecyn cynnal yna yn mynd tuag at yn amlwg ar gyfer llety, naill ai neuaddau preswyl neu renti preifat, tuag at biliau yn y renti preifat fel arfer yn y blwyddyn 2 a 3, hefyd costau teithio, a fydd angen dal bws neu tren i gyrraedd y brifysgol, ac yn amlwg pethau fel y siopa bwyd a bywyd cymdeithasol. Felly, yn symud ymlaen at lety, dyma ein diweddariad ar gyfer myfyrwyr cyntaf yn ei neuaddau preswyl ym Met Caerdydd. Bydd myfyrwyr sy'n byw mewn neuaddau preswyl a weithredir gan y brifysgol yn parhau i fod yn gymwys i gael adaliad rhent am y cyfnod pan fydd ei rhaglen ar gael ar-lein yn unig. Felly, mi fydd yr ardaliad yn dod ar ddiwedd y flwyddyn academaidd. A dyma'r fathau o llety i myfyrwyr ystyried pan maent yn brifysgol. Neuaddau preswyl yw'r opsiynau mwyaf poblogaidd ar gyfer myfyrwyr blwyddyn cyntaf. Y Met Caerdydd mae ganddon ni ein neuaddau reit ar ein campws cyn coed ac hefyd neuadd plas gwyn, tafliad carreg i ffwrdd o'r campws Llandaf. Ceir cymysgedd o self-catered a catered yn ein neuaddau preswyl. Mae byw gartref hefyd yn opsiwn i rhai sydd yn ystyried aros yn ei dref lleol, a fel y dywedais, mae rhenti preifat a rhannu tŷ fel arfer yn digwydd ar ôl blwyddyn 1. Fel arfer o gwmpas diwedd y tymor cyntaf, yn y flwyddyn cyntaf, mae myfyrwyr yn edrych am eu tŷ neu fflat am y flwyddyn nesaf. Mae ymgeisio am lety yr un peth y flwyddyn hon hefyd, enghraifft mae neuaddau preswyl Met Caerdydd ar agor o'r cyntaf o Ebrill, trwy ein wefan ni byddech chi'n ymgeisio, mae'r diwrnod ymgeisio yn amrywio ar sail y brifysgol. Ond mae'r cyfle i chi pan wyt yn ymgeisio i nodi unrhyw anghenion penodol, enghraifft fel alergedd, ac i ddewis ffafriaethau megis eich opsiwn cyntaf os hoffech chi fflat tawel ac yn y blaen. Ond yn amlwg y flwyddyn hon, mae myfyrwyr wedi aros gartref ar gyfer pennod o'r flwyddyn cyntaf, ac ceir pethau positif am y ddau opsiwn, i aros gartref neu ymgeisio am neuaddau preswyl fel y gweler ar y sgrin. Ond ar ddiwedd y diwrnod, i lawr i'r myfyriwr yw hi, dewis personol am beth yw ei anghenion nhw. Ac y rhan olaf, bywyd myfyrwyr, y rhan pwysicaf i'r myfyrwyr ei hun. A dyma ein diweddariad o Met Caerdydd am ein sefyllfa ar hyn o bryd. Felly, mewn olau'r sefyllfa presennol, mewn perthynas i'r feirws, mi fydd dysgu ar-lein yn unig yn parhau tan o leiaf y diwedd o Chwefror, mwyn amddiffyn ein myfyrwyr, staff a'r chymuned leol o'r bygythiad o Covid-19. Mae prifysgolion yn gweithio'n galed i sicrhau hyn a hefyd ymateb i rheolau y llywodraethau. Ond rydyn ni dal yn gweithio galed i greu awyrgylch positif a cymdeithasol ar gyfer ein myfyrwyr. Enghraifft, mae ganddon ni rhaglen Metrau's Life ym Met Caerdydd, ac ers y pandemig rydyn ni wedi agor hi allan i bob myfyriwr yn y brifysgol. Does dim os maent yn ei neuaddau preswyl, mewn fflat ei hun neu gartref. Mae'r staff arbennig wedi bod yn cynnal digwyddiadau arthwyr, megis Cooking on a Budget, cwisiau dros Zoom, twrnamentau FIFA a yoga ac yn y blaen, mwyn sicrhau y cyfleoedd cymdeithasol yna. Ond fel y gweler ar y sgrin, dyma'r fath o digwyddiadau maent yn gwneud yn ystod y flwyddyn arferol, megis tocynnau am ddim i wylio'r gleision, torri gwallt am ddim a gweithgareddau hwylus arall. Ac wrth gwrs, mae'n bwysig i nodi y cefnogaeth presennol ar gyfer iechyd a lles ein myfyrwyr. Mae mwy o wasanaethau wedi cael eu gweithredu y flwyddyn hon nag erioed, am resymau amlwg. Mae'n wedi newid mwyn i dilyn arweiniad y llywodraeth, ond mae cymorth dal ar gael dros y ffôn neu'n cyfle wyneb i wyneb dros Microsoft Teams. Maent yn cysylltu'n gyson gyda ein myfyrwyr, gyda Canllaw o sut i cymerofal a chadw'n iach,
A mae'n brifysgol ni hefyd wedi creu rhwydwaith Buddy, lle mae myfyrwyr hŷn yn cysylltu gyda rhai blwyddyn cyntaf mwyn cael sgwrs. Gobeithio bod hyn yn tawelu eich meddwl ar gyfer y cymorth i myfyrwyr. A dyma ni ein rhestr gwirio mwyn paratoi am brifysgol. Felly, croeso chi cymryd llun o hon neu nodi hi lawr. Dyma fel bydd y misoedd nesaf yn edrych ar gyfer eich myfyriwr. Mae hi hefyd yn cyfryddau i chi dechrau rhestr pacio a prynu pethau fel deunyddiau y gwely, bits bach ym hamper bwyd. Dwi'n cofio'n personol, roedd mam gi fi'n brysur yn creu prydau bwyd cartrefol a rhoi nhw yn y rhewgell. Roedd hi'n cegin brysur iawn, ond mae'n cyfryddau ddod â pethau cartrefol at ei gilydd i rhoi'r myfyriwr yn y pen draw y mis Medi. Pethau hefyd megis argraffydd a deunyddiau dysgu. A gobeithio bod hwnna'n defnyddiol iddo chi i paratoi am y pennod nesaf. Os mae ganddo chi unrhyw cwestiynau, peidiwch ag oedi i e-bostio fi ar hturner.ac.uk. Dwi'n gwerthfawrogi roedd hwnna bach o whistle stop to, ond mae mwy o wybodaeth ar gael ar-lein. Ond diolch am wrando a phob lwc i chi.